Esta es la cantidad de ruido que hace un equipo presurizador de la marca Rowa. En este caso vemos que este es un equipo Tango presurizador, y ese es todo el ruido que hace. Aquí está encendido, están usando agua en este momento, y aquí podemos ver el micro switch con la laina en esta parte de abajo. En cuanto cierren la llave, esa lainita del micro switch va a apagar el motor, y este es todo el ruido que hace la bomba. Son extremadamente silenciosas.